Family sóho beggúnore bála rakkók, Allahumma amin. Te ekkán mosala di diya. E dárabahikor mazé bibinno kisimor eftari ókkol joma. Ar ere dase ratiya táke de, endilla tullab ókkol táke. Yar baade endilla dase oinno manúic ókkol táke, ítarar foóñittar hánar entezam óintu. Eftari zodi se beci ói de gile, foóñittar hánalla honó eftarir tiañ foicá, eftarire honó foóñittalla estemal gorí faribó né? Toi, mani, beci, eftari beci ói giyé de ziya. Beci ói giyé montor foóñittalla nezam muckil ói giyé goi foóñittar hána. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón mukhayamat wagairar mazé Taftirus Saimor mochru ókkol bas faile khaire mutabarriin ókkole, mutasaddiqin ókkole de. Ere bas talebe elom ókkol táki zagói, Taftirus Saimottún talebe elom ókkol zin ere madrasat táke, ítarar suhúrolla buli yore hóssa gora zaibo né? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, وأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yián wadeh, foriskar, belor dhikka foór bere. Belor dhikka foór mani, maincé tulatuli goijjé, ba yáto Taftirus Saimolla uite hodún, ite hodún joma goijjé thiañ. Ín thiañ kiyór? Taftirus Saimor. Maincé diyé de kiyólla? Taftirus Saim. Taftirus Saim mani ruza kúlon. Tóile ruza kúlibálla diyé de thiañ íba suhúror mazé hóssa gora zaibo né? Suhúr mani foóñitta há de ere. Íba talebe elom ók goi, zibá ók goi. Taftirus Saimor thiañ íba suhúror mazé hóssa gora zaibo ki no zaibo? E masala yián ebbe belor dhikka foór. E fusár luwa no foitto, tar bade goijjé, óit fare añár báiye ar hodún endilla maincé gore de deikké, ítarare cíkka dibálla buli yore, ítaralla buli yore masala yián, mani fusár loi yián buzá za. Cúnke tañí zainleyó, hodún endilla harakat gorer, ítaralla buli yore, e masala yián wadeh foriskar ón zoruri, yián hoiyóre sual goijjé, endilla buzá za tañí sualottún. Jumla samiin hadarat, mashayikh, ustad ókkol, hás gorí muftiyane keram ókkol. Onora cíz inor mazé beci ehtemam goriba, torkiz goriba, diyan diba, héyal diba. Ki buli hoile? Taftirus Saim íba gair suhúr arek cíz yián, alok salok. Dinan ek jinis no to. Ze manúiccúne uggwá thiañ diyé, uggwá dholar diyé, Taftirus Saimolla. Íbar moksud ki? Hádis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "من فطر صائما كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا." Subhanallah, hádis sahih. Tirmizi corifor hádis, 807 nombor hádis. Beca beci muhaddisin ókkole hádis ibáre tasih goijjé. Hádis sahih. Hono kismor gubar nai. E hádisor mikká saiyóre, e ajor yián loibálla, suwab yián loibálla buli Taftirus Saimor mazé ek thiañ ók, dui thiañ ók, tin thiañ ók, cirkot goijjé de. E thiañ íba zodi suhúror mazé hóssa goille, zibá hádis corifor mazé "من فطر صائما كان له مثل أجره" hoiyé de yá, ze manúiccúare ruza raikké de manúic íba ruza kúlile, íbaye zedin suwab faibo, ruza báinge de thiañ diyóre, íbaye edin suwab faibo, en no de ki ruzadarottú suwab kissú homiyóre, íbare ar zaibo en no. E suwab yiánor acáye thiañ diyé de yá. Accá, tuñí e thiañ íba zodi suhúror mazé hóssa goille, e suwab yián faibo? Suhúror mazé, foóñitta hánar mazé, sai hon sai ze, hon halotor mazé no óibo. Etolla suhúr ek jinis, Taftirus Saim arek jinis. Duniyan forok, asman zomin zendilla forok, endilla forok. Wa amma suhuror mutaallaka mustaqil hádis asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Suhuror mazé boraka asé. Honikka gúm giyé dóro, raitor 12ta baze, 1 baze Ramzanot, tar no fa. Ite suhur no hádde, iba ruza sóhi no óibo niki? Aham jinis óilde niyot gorán. Tului fajoror age age niyot goille óiye ruzalla. Suhur hon corot udda no. Kintu suhuror mazé borokot. Kéyal goijjó né ki hoiyé báiyain ókkol? Etolla bóliyore taftirus saimor thiañ íba suhuror mazé hon halotor mazé estemal gorá no zaibo. Kiyá? Mofhum alok alok, sowab alok alok. Ar ze manúice diyé íba taftirus saimolla diyé de, suhurolla no de. Etolla onora golti goríba saiyó. Taftirus saimor thiañre suhuror mazé estemal kotaan no goríba, honodin no fare. Doiyar moksud no, kintu dunú ciz alok alok, ekkán no. Zodi dine ciz zodi eddikká óito fare, hono bútore tani tuni ore, naam fariba hoitam. Há, albatta doiya ziba asé, íba zodi niyot goijjé de óile, ói taftirus saimolla yó, suhurolla yó. En zodi hoito, en zodi niyot goijjé de óile doiya ye, fala bas. Yar mazé hono haraj nai. Zodi am bábe tuñí zodi thiañ tuille de óile, yar mazé hono cúba nai de, doiya ye taftirus saimolla diyé de, suhurolla no de. Zodi manúic uggwá de óile, íba zodi hoó de óile, ye suhurolla, taftirus saim, din yanolla bóli, en zodi hoó de óile, hono osubida nai. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.